Hai le hih sung mun panin ah Jesu min tawh thu um mi a kuamah khempeuh le pawlpi sungah pawlpi mite saka khanga om a kuamah khempeuh Jesu min tawh kong hopih masa uh hi. I theihsa mah bangin a hong tung ding February ni 8, 2026 Sunday ni-in ah hih biakinnpi honna neih ding ci-in ah i gel hi. February ni 8, 2026 pen pawlpi i a kiphuh zawh kum 69 a cin ni, Pidawta Tuiphum Pawlpi PBC Sunday ni-in zong pawlpi in a na ciapteh ni ahi hi. Tua ahih manin ah saka khanga om thu um mite kipawlkhawm in ah i neih lamte gawmkhawm in i sungkhiat khopna, sum le paite i gawmkhopna tu-in ah huang lian mahmah le biakinn hoih mahmah a ding zo suakta i hih manin zong i biak Pasian min i phat a, hih hangin ah hong sum hong bai hong piakhia a kuamah khempeuh zong Topa in a thakin thupha hong pia ta hen ci-in ah hih sung mun panin zong Jesu min tawh thupha kipia hang. Hih biakinn pen nungkum 2025 December kha panin a kilam hi a, tu-in February kha ah 2026 ah hong thei ta ding i hih manin zong i lungdam a, kha nih siuseu hih biakinn pen a na kilam hi-in, hih biakinn a kilam hun sung tengin zong a sem a bawlte sung panin ah liamna, baina cih bang om peuhmah lo, Pasian hehpihna tawh mazang takin ah kha nih sung i nasepnate nuam kisa in, i mate zong zangin ah nasep silbawlnate zong Topa in thupha hong pia in ah, tua hang mahmah in zong Topa tungah lungdam i ko hi. Tua ahih manin gam tuamtuam om a Luciante hi ta lehang, mun tuamtuam panin a piakkhiatna tawh hong pauante a kipan ahi zongin, pawlpi mi saka khanga om a kuamah khempeuh in ah hih February 2026 a den ni 8 ni-in ah PBC page, Facebook page panin zong live in ah kikhah ding ahih manin ah, tua panin zong nuam takin ah ki-en thei ding hi cih tua zong a thakin ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah a kuamah khempeuh hih biakinn kong hong ni-ah hong kilel a, hong pai a, i lungdam khop ngeingai ding, Pasian i hehpihna thuphate i sut khop ding cih i sung mun panin Jesu Khrist min tawh a thakin ah a kizawn i hi hi. Tua ahih manin February ni 8, 2026 ni, PBC Sunday ni, pawlpi kum 69 a cin ni le pawlpi sungah kum 70 tungsiah khangamte pahtawina i piak ni-in i zat ni mah in ah hih biakinn pen a hong ding i hih manin, hih biakinn omna pen Kawlpi khuk sung Kaplei veng khua leitang sungah a kilam ahih manin ah, Topa ka Pasian in hih Kaplei veng leitang mahmah zong a thakin ah thupha hong piaksak hen la, hih biakinnpi le hih leitang mahmah zong Topa in a thakin thupha hong piaksak in, Jesu Khrist gamtang zai semsemna le Pasian gam a let semsemna biakinn le huangte hi hen la, Pasian i thupha hong piakna mun le mualte zong hi ta hen ci-in zong tunin khatvei i tangko khia hi. Hong pai ding mimal khat kimciat mahmah zong a thakin Topa in thupha hong pia ta hen ci-in Jesu min tawh i sung mun panin ah biakinn kong honna ah kisam kawmin ah khat le khat thupha kipia in ah thu i kingetsak hi. Topa in mimal khat kimciat thakin thupha hong pia ta hen.